Herkese iyi akşamlar. 다들 라마단 바이람 잘 쉬셨나요? Hepiniz bayramda iyice dinlenebildiniz mi? 네, 오늘 이제 어제 끝났죠. 이제 내일부터 이제 정상적으로 일에 돌아갈 시간인데, 다들 가족들이랑 좋은 시간 보내셨길 바라고요. Dün bayramın son günüydü. Yarın itibariyle herkes işlerine geri dönecek. Umarım ailenizle birlikte güzel bir bayram geçirebilmişsinizdir. 네, 제가 오랜만에 강의를 하는데 굉장히 떨리네요. Uzun zaman sonra sizlere ders sunacağım için oldukça heyecanlıyım. 네, 오늘 신규분들도 계실 거고, 그래서 제 소개도 하면서 시작을 하겠습니다. Aramızda yeni üyeler de olabileceği için öncelikle kısaca kendimden bahsedeceğim. 네, 그래서 저는 오늘 애터미에 대해서 짧게 설명도 하고 우리가 왜 진짜 해야 되는지에 대해서 제대로 설명을 드릴 거예요. Bugün öncelikle size kısaca Atomi'den ve neden Atomi yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. 애터미가 왜 이렇게 빠르게 성장할 수밖에 없는 회사인지, 그리고 왜 잘 될 수밖에 없는 건지 자세히 설명드릴게요. Neden Atomi'de bu kadar kısa sürede başarılı olabiliyoruz ve Atomi nasıl bir şirkette bize bunu sağlıyor? Bunlardan bahsedeceğim. 사실 이렇게 좀 나와서 강의를 해달라는 요청을 많이 받았는데 너무 그 애기 키우느라 바빠가지고 제가 못 나왔는데 드디어 이렇게 나왔습니다. Gerçekten çok fazla istek geliyordu benim ders sunmamla alakalı ama bebeğe bakmakla meşgul olduğum için gelemiyordum ama bu benim için bir fırsat oldu. Şu an buradayım. 네. 저는 한국에서 큰 기업에 다니고 있었어요. Ben Kore'de büyük bir şirkette çalışıyordum 제가 당시 회사 다닐 때 제 친구들보다 돈을 제가 한 3배, 4배 정도 더 많이 벌었거든요. ve bu şirkette çalıştığım dönemlerde de etrafımdaki arkadaşlarıma kıyasla 3-4 katı daha fazla para kazanıyordum. 그럼 너무 좋잖아요. 남들이 너무너무 부러워했어요. Çok güzeldi aslında çünkü başkaları tarafından kıskanılıyordum. 근데 너무 힘든 거예요, 회사 생활이. Ama gerçekten şirkette çalışmak çok zordu. 여기 회사 다니신 분들은 다들 아시잖아요. 회사 생활이 얼마나 힘든지. Aramızda da eminim ki şirket çalışanları vardır ve şirkette çalışmanın zorluğunu biliyorlardır. 저는 진짜 회사 다니면서, 진짜 이 돈 버는 게 정말 쉽지 않구나라는 걸 많이 느낀 것 같아요. Ve şirkette çalışırken gerçekten para kazanmanın kolay olmadığının farkına varmaya başladım. 그리고 거기 다니시던 분들은 저보다 다 너무나도 능력이 뛰어나신 분들이었어요. 저는 영어랑 한국어밖에 못하는데 거기 있는 분들은 막 독일어, 막 프랑스어 다 하더라고요. Ve tabii ki orada çalıştığım kişilere kıyaslandığında o kişiler daha yetenekliydi bana kıyasla. Ben İngilizce ve Korece biliyordum. Orada çalışanlar ekstra Almanca, Fransızca gibi ekstra dilleri de biliyorlardı. 능력도 뛰어나고 심지어 그분들이 일도 너무 잘하는 거예요. O kişiler hem yetenekliydi hem de yaptıkları işte de oldukça iyilerdi. 그래서 제가 진짜로 이 회사에서 얼마나 버틸 수 있을까라는 생각을 맨날 했어요. 너무 힘들었어요. Ve sürekli olarak her gün şunu düşünüyordum. Bu şirkette daha fazla ne kadar dayanabilirim? Çünkü oldukça zordu şirket benim için. 돈은 많이 받지만요. 근데 너무너무 이 스트레스가 심해가지고, 진짜 내가 이것 때문에 병을 얻겠다라는 생각이 들더라고요. Gerçekten iyi para kazanıyordum ama iyi para kazanmama rağmen stresim o kadar fazlaydı ki daha fazla dayanamayacağımı düşünüyordum. 근데 어느 날 아버지가 저한테 크루즈 여행을 공짜로 한국에서 유럽으로 가자는 거예요. Ve bir gün babam bana bedava kruz tatiliyle Avrupa'ya gidelim diye söyledi. 한국에서 유럽 가는 거 쉽지 않거든요. 진짜 비싸요. 크루즈는 더. 근데 공짜라고 하니까 간다 그랬죠. Ve tabii ki Kore'den de Avrupa turuna katılmak çok da ucuz değil, maliyetli bir süreçti. Aynı zamanda bu bir kruz tatili olacaktı ve babam bunun bedava olduğunu söylemişti. Ben de katılmayı kabul ettim. 근데 저는 이 애터미라는 회사에 대해서 되게 좋아하지 않았어요. 네트워크 회사인데 아버지가 한다는 걸 알고 있었기 때문에. Ama Atomi şirketiyle ilgili düşüncelerim çok da iyi değildi. Çünkü bir network şirketiydi ve babam bu işi yapıyordu. 이게 그냥 가는 것도 아니고 애터미로 가는 거잖아요. 그러니까 이게 느낌이 별로 좋지가 않았어요, 되게. Çünkü yani sadece bu işe yapıyor ve Atomi yani sonuçta bilmiyordum ve o yüzden de çok iyi bir hissiyat bırakmamıştı bende. 왜냐면 저희 아버지가 5번이나 다른 네트워크를 하셨는데 실패하셨거든요. Çünkü babam daha öncesinde, Atom öncesinde 5 kez farklı network sistemleriyle çalışmıştı ve hepsinde de başarısız olmuştu. 그래서 저희 집이 되게 가난해졌어요. 엄청 평범했는데 아버지 때문에 가난해진 거죠.
Ve normalde normal bir aile yaşantımız varken babamın bu şekilde başarısızlıkları evimizin tamamen fakirleşmesine sebep olmuştu. 그래서 아버지가 전 되게 싫었거든요, 사실 어렸을 때. O yüzden de tabii ki küçükken babamdan nefret ediyordu. 근데 크루즈 여행을 공짜로 간다니까 갔죠, 따라갔죠. Ama tabii ki bedava kruz tatili dediği için babamın peşinden gittim. 근데 갔는데 정말 많은 로얄들이 오셨는데 아들, 딸이 다 애터미를 하고 있는 걸 본 거예요, 제가. Bizzat o tatile katılınca tatilde birçok Royal Master'lar vardı ve hepsi ailesiyle birlikte yapıyordu. Yani çocuklarıyla birlikte bu işi yapıyorlardı. Hepsini bizzat ben gözümle gördüm. 그게 너무 신기한 거예요. 아들, 딸이 너무 소중한 존재인데 왜 시킬까? 이게 좀 이상하네라는 생각을 많이 했어요. Çok ilginç gelmişti çünkü şöyle düşünüyordum. Yani çocukları çok önemli değil mi? Bu kadar önemli olan çocuklarına nasıl böyle bir işi yaptırıyorlar diye bir fikre kapıldım. 하지만, 애터미는 궁금했지만요. 하고 싶다는 생각은 안 하고 여행을 즐기고 한국에 돌아왔어요. 그리고 저희가 애터미를 했을까요? 저 안 했어요. Atomi'yi merak etmiyordum. Sadece orada hani Avrupa turunda birlikte olduğumuz için merak ettim ama bu işi yapma gibi bir niyetim olmadığı için de döndükten sonra da herhangi bir şekilde Atomi ile bir bağlantım olmadı. İşi yapmadım. 돌아와서 저는 아버지가 얼마나 버는지 막 찾아봤어요. Ama döndükten sonra babamın kazancını araştırmaya başladım. 근데 저희 아버지가 2012년에 시작을 하셨는데 굉장히 많은 돈을 애터미에서 벌고 계시더라고요. Babam 2012 yılında Atomi'ye başlamıştı ve fark ettim ki babam aslında iyi para kazanıyordu. 저희 집이 사실은 빚이 정말 많았거든요. Gerçekten bizim evimizin yani borcumuz çok fazlaydı. 그래서 저희 어머니 아버지도 이 빚 때문에 진짜 저희가 따로 살고 어렵게 그렇게 어린 시절을 보냈었어요. 근데 저희 아버지가 그 빚을 어느새 이 애터미로 다 갚으셨더라고요. Ve gerçekten o kadar zor durumdaydık ki küçükken anne babamla ayrı yaşadığımız dönemler bile olmuştu borçlarımız yüzünden. Ama sonrasında şunu fark ettim ki babam Atomi sayesinde bütün borçlarını ödemişti. 그래서 아 진짜 애터미가 돈이 되는구나라는 걸 저는 실제로 옆에서 보게 된 거죠. Yani aslında bu sayede gerçekten Atomi'nin para kazandırdığını da bizzat gözlemlemiş olmuştum. 근데 제가 이 돈을 보고 제가 애터미를 시작했을까요? 저 안 했어요. Peki sizce ben bu parayı görüp de Atomi'ye başlamış mıyımdır? Hayır, başlamadım. 이 네트워크, 이 애터미, 제가 할 수 있는 일이라고 생각하지 않았어요. Çünkü ne network'ü ne de Atomi'yi kendi yapabileceğim bir iş olarak görmüyordum. 근데 어느 날 코로나가 온 거예요. Ama tabii ki günün birinde korona geldi. 진짜 많은 게 바뀌었잖아요. 저도 이때 생각이 많이 바뀌었어요. Gerçekten Covid sayesinde birçok şey değişti ve benim de aslında düşüncelerim değişti bu süreçte. 제가 아는 분도 레스토랑 오픈했는데 코로나 터져가지고 가게가 잘 안 돼서 결국에는 임대료를 못 내가지고 나중에 자살을 하셨거든요. Benim de bir arkadaşımın restoranı vardı. Daha sonrasında Covid döneminde işler iyiye gidemediği için restoranı kapatmak zorunda kaldı ve daha sonraki süreçte de intihar etti. 제가 그때 충격을 많이 받았죠. 아, 내가 진짜로 어떤 이런 병이 오더라도 안정적으로 벌 수 있는 그런 수단을 만들어야겠다라는 생각에 많이 찾아봤는데 뭐가 없었는데요. Ve tabii ki ben de bu durumla karşılaştığımda gerçekten şok oldum ve şöyle düşündüm. Gerçekten böyle bir hastalık bir daha geldiğinde benim bu şekilde yönetebileceğim bir işin olması gerekiyor ve çok fazla araştırmaya başladım ne yapabilirim diye. Hiçbir şeyden etkilenmeyen bir iş bulmalıydım. 근데 애터미가 생각나는 거예요. 크루즈에서 들어오는데 이게 여행을 하면서 돈이 들어오고 뭐 병원에 있어도 돈이 들어오고 뭐 그런 거래요. 그래서 제가 한번 애터미를 알아보기로 결정을 한 거예요. Ve daha sonrasında da kruz tatilinde duyduklarım yani Atomi aklıma geldi. Kruz tatilindeyken bile para kazanabiliyorsun, hastanede yatarken bile para kazanabiliyorsun. Tam o dönemlerde Atomi'yi araştırmaya karar verdim. 그래서 제가 알아봤는데 애터미가 꽤 괜찮은 회사더라고요. 제가 알던 그런 기존의 네트워크랑은 전혀 다르더라고요. Ve daha sonrasında Atomi'yi araştırmaya başladım ve benim normalde bildiğim network sistemi şirketleriyle temelinde çok farklı bir şirketti Atomi'nin yapılanması. 그래서 제가 과감히 회사를 그만두고 애터미를 시작했어요. Ve daha sonraki süreçte de şirketten ayrılarak Atomi yapmaya başladım. 많은 분들이 부업으로도 할 수 있는데 왜 그만뒀냐고 얘기를 하시는데, 저는 일단은 한번 해보고, 만약에 안 되면 애터미 그만둘 수도 있잖아요. 제가 어린 나이에 시작을 했기 때문에 한번 해보자라는 생각에 회사를 그만두고 시작을 했던 것 같아요.
Aslında birçok kişi bana şu soruyu da soruyor. Neden işinden ayrılarak atomiyi yaptın? Ek iş olarak da atomiye başlayabilirdin diye soruyorlar. Ama ben aslında çok genç bir yaşımda atomiye başladım ve atomiye başladıktan sonra eğer olmazsa atomiyi bırakıp işime geri dönebilirim düşüncesiyle aslında atomiye tamamen odaklanmak istedim. 혹시 이걸 보고 막 회사를 내가 그만둬야 되나 이런 생각을 안 하셨으면 좋겠다는 생각에 이거를 말씀드리는 거예요. 부업으로도 충분히 할 수 있는 비즈니스예요. Ama tabii ki aslında bunları söylerken de size şu niyetle söylüyorum. Sizler kesinlikle kendi işinizi bırakmak zorunda değilsiniz. Atomiyi ek iş olarak da yapabilirsiniz gönül 자, rahatlığıyla. 자, 현재 우리가 어떤 시대에 지금 살고 있는지 아시나요? Peki şu anda biz hangi çağda yaşıyoruz? 일단 뭐 코로나 같은 병도 한번 왔었고 다음에 코로나 같은 병이 또 올 수도 있는 거잖아요, 사실. 그리고 AI나 로봇의 이런 발전 속도가 굉장히 빠르죠. Bizler koronayı geçirmiş, korona gibi bir hastalığı geçirmiş bir çağdan geldik ve yine böyle bir hastalıkla karşı karşıya kalabiliriz. Ki şu zamanda yaşadığımız çağda da yapay zeka ve robotlaşmanın ön planda olduğu bir çağdayız aslında. 그리고 사람들은 더 오래 살아요, 이제 예전보다. 그쵸? Ve baktığınız zaman geçmişe göre kıyaslandığında insanlar artık daha uzun ömürlü yaşıyorlar. 지금은요, 우리가 이전에 알고 있던 시대랑은 정말 달라요. Yani aslında bizim geçmişte bildiğimiz çağla tamamen farklı bir çağda yaşıyoruz. 거기다가 우리가 일을 언제까지 할 수 있다고 생각하세요? Peki böyle bir çağda yaşarken bizler ne zamana kadar iş yapmaya devam edebiliriz? 한국은 보통 이제 요즘은 더 빨라졌거든요. 40살, 45살만 돼도 회사에서 나가라 그래요. Bu Kore'de çalışma yaşı oldukça aslında azalmaya başladı. Yani 40'lı 45'li yaşlar aralığında artık insanlara şirketten ayrılmaları gerektiğini söylüyorlar. 조금 좋은 회사면 이제 50살까지 일하고 이제 나가라 그러는데요. Bir tık daha iyi şirketlerde 50 yaşına kadar çalıştırdıktan sonra ayrılmalarını söylüyor çalışanlarına. 근데 우리가 몇 살까지 살죠? 우리 굉장히 오래 살 것 같지 않나요? Peki biz kaç yaşına kadar yaşayacağız? Sizce de böyle uzun bir süre yaşayacak gibi değil miyiz? 저희는 정말 앞으로 오래 살 건데, 우리가 이 시대에 돈이 끊기면은 어떻겠어요? 얼마나 힘들겠어요, 사실. 젊을 때 돈이 없는 거는 괜찮거든요. 근데 나이 들어서 돈이 없으면요, 정말 슬퍼요. Peki biz bu uzun yaşam içerisinde çalışmadığımız sürece eğer para olmazsa nasıl hayatımızı idame ettirebileceğiz? Gençken paranın olmaması o kadar sıkıntı olmayabiliyor ama hem yaşlı olup hem de paranızın olmaması gerçekten üzücü bir durum olacak. 물론 제가 아직 나이가 안 들어가지고 돈이 없는 그 기분을 아직 상상할 수 없겠지만, 젊을 때 돈이 없는 것보다 나이 들어서 돈이 없으면 진짜 너무 속상할 것 같아요. Tabii ki ben de yaşım itibariyle genç biriyim. Yaşlandığımda eğer param olmazsa nasıl hissedeceğimi tam olarak kestiremiyorum ama gerçekten üzücü bir durum olduğunu düşünüyorum. 자, 우리가 알고 있는 수입이 여러분 뭐라고 생각하시나요? 우리는 보통 노동 수입을 우리가 보통 아는 수입이라고 알고 있거든요. Peki bizler aslında hangi gelir modelini biliyoruz? Genel olarak bizler emek geliriyle çalışan insanlarız. 저도 그렇게 생각했어요. 당연히 내가 노동을 해서 버는 수입이 내가 버는 돈 아닌가. Genellikle şöyle düşünüyoruz. Eğer ben de öyle düşünüyordum. Ben bir emek vermeliyim ki bu emek karşılığında kazandığım para benim gelirim diye bakıyordum. 근데 세상의 95%의 돈을요, 이 5%, 이 시스템 수입을 얻는 사람들이 다 가져간다고 얘기를 하더라고요. Ama genellikle şöyle söylüyorlar. Sahip olunan paranın nüfusun %5'i toplam paranın %95'ine sahip oluyor. Onlar da sistem geliriyle çalışan kişiler oluyorlar. 제가 회사 다닐 때는요, 이 시스템으로 돈을 버는 게 도대체 뭔지 상상도 못 했거든요. Ben normal bir şirkette çalışırken gerçekten insanların sistemden nasıl para kazandıklarını düşünemiyordum. 그렇지 않나요? 시스템으로 도대체 돈을 버는 게 뭐가 있어요? Ve düşünüyorsunuz yani sistemde nasıl bir sistemden ne yaparak bu şekilde para kazanıyorlar? Bu sorular aklımıza geliyor. 뭐 그런 것도 있죠. 뭐 음악을 내가 앨범을 내가지고 그걸로 이제 인쇄소득을 얻는다든가 뭐 월세를 받는다든가 건물이 있어가지고 뭐 그런 걸 이제 시스템 수입으로 또 이제 볼 수 있고요. Tabii ki aslında şunu da işte benim bir evim var, bu evi kiraya verdim ya da bir ben albüm yarattım ya da şarkı söz yazdım. Bunları satarak bunların karşılığını alarak aslında bunlara da sistem geliri gözüyle bakabiliriz. 애터미도 이 안에 들어가요. Atomi de tam olarak bu sistem gelirinin içerisinde yer alıyor. 자, 그러기 전에 우리가 이제 플랫폼에 대해서 좀 알아볼 필요가 있을 것 같은데요. Peki o zaman böyle bir durumda da bizim platformlara dair bir bilgi sahibi olmamız gerekiyor. 여기 여러분이 너무 좋아하는 어플들 많죠. 페이스북, 인스타그램, 왓츠앱, 유튜브 이런 건 다 플랫폼이에요.
Burada sizin de çok sevdiğiniz platformlar var. YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp gibi hepimiz bu platformları çok seviyoruz. 뭐 아마존, 알리익스프레스 쓰시는 분들도 많을 거고, 뭐 비탁시 쓰는 분들도 많을 거고, 다 이거 플랫폼이잖아요. Amazon, AliExpress, bir taksi gibi aslında hepimizin çok fazla kullandığı programlar da var burada ve bunların hepsi bir platform. 자, 여기서 이런 거 쓰면 여러분이 돈을 버나요? Peki sizler bu platformları kullandığınızda para kazanıyor musunuz? 그렇지 않죠. 여기서 돈을 버는 사람은 이 플랫폼을 가진 사람들이에요. 회사 사장들이겠죠? Bu platformlardan para kazanan kişiler sadece kimler? Bu platformu kurmuş ve platform sahibi olan kişiler para kazanıyor. 근데 여러분은 이 플랫폼을 가진 사람은 아니잖아요. Ama sizler bu platforma sahip olan kişiler değilsiniz. 우리는 그냥 이걸 이용하는 사람들이자는 거잖아요. Bizler sadece bu platformları kullanan kişileriz. 그죠? 보통 우리가 다 이용만 하지, 우리가 이걸 만들 생각을 하지 않잖아요. 만드는 게 얼마나 어려운 일이에요, 사실 이런 플랫폼을. Bizler genellikle bu platformları tüketici olarak kullanan kişileriz. Bizler de bir platform yaratalım da kullanılsın diye aslında çok da fazla düşünme. Çünkü platformu yaratmak da çok kolay değil. 그죠? 이런 플랫폼을 만든다는 거는 굉장히 능력이 뛰어나거나 아니면 굉장히 많은 돈을 투자를 한다거나 그래야지 만들 수 있어요. 근데요, 이 애터미는요, 우리한테 이런 플랫폼을 빌려줘요. Baktığınızda böyle bir platform yaratabilmek için ya aşırı yetenekli biri olmanız gerekiyor ya da böyle bir platformu kurabilecek bir yatırım yapmanız gerekiyor. Zengin biri olmanız gerekiyor. Ama baktığınız zaman Atomi böyle bir platformu size ücretsiz bir şekilde sizinle paylaşıyor. 그래서 여러분도 이 플랫폼을 여러분들한테 빌려줘서 여러분이 이걸 이용하면요, 여러분한테 돈을 줘요, 애터미는. Ve Atomi aslında böyle bir platformu sizlere ücretsiz bir şekilde paylaşım sunarak sizlerin de aynı zamanda bu platformdan para kazanmanızı sağlıyor. 우리는 이용만 해가지고 돈만 쓰는 것만 알았지 돈을 번다는 사실을 몰랐잖아요. 근데 애터미는 이거를 알려주는, 빌려주는 그런 플랫폼 회사라는 거고요. Normalde bizler platformu kullanarak sadece platformdan harcama yapan kişilerdik ama bir platformu kullanarak para kazanan kişiler değildik. Ama Atomi sayesinde aslında Atomi bizlere bir platform üzerinden para kazanabilmeyi bizlere fırsat sunuyor. 자, 그럼 어떤 물건을 팔고 있냐, 우리가. Peki biz hangi ürünleri satıyoruz? 자, 굉장히 좋은 물건을 좋은 가격에 팔고 있어요. Gerçekten çok mutlak kalitedeki ürünleri uygun fiyatlara satıyoruz. 이게 가능한 회사가 과연 있을까 싶거든요. Gerçekten böyle bir şirket başka bir şirket daha mümkün mü düşündürüyor insanı. 사실 많은 네트워크 회사들이 트리키에도 있고 한국에도 많고 전 세계에 많은데 다들 하는 얘기가 우리 제품이 너무 좋다라고 얘기를 해요. Gerçekten dünya üzerinde Türkiye'de ya da Kore'de çok farklı network sistemleri var ve bu network sistemlerindeki kişiler genellikle herkes kendi ürününün en iyisi olduğunu söylüyor. 자, 여러분이 아셔야 될 거는요. 제조사가 어딘지를 알아야 돼요. Bizlerin ise bilmesi gereken şey lüks deneyimin nerede olduğu. 그렇잖아요. 어디서 만드는지가 되게 중요한데 애터미는 콜마라는 회사에서 만들거든요. Burada önemli olan ürünlerin nerede üretildiğini bilmemiz gerekiyor. Peki atom ürünleri nerede üretiliyor? Atom ürünleri Kolmar'da üretiliyor. 이 콜마라는 회사가요. 굉장히 큰 회사고요. 한국에 있는 대부분의 화장품을 다 이 회사에서 만들어줘요. Kolmar gerçekten Kore'de bulunan çok büyük bir üretici şirket. Aynı zamanda da Kore'de üretilen birçok bilinen markanın ürünleri bu şirket tarafından üretiliyor. 한국에 놀러 오시면 많은 분들이 올리브영이라는 가게를 가거든요. 근데 거기에 있는 대부분의 화장품이 콜마에서 만들었어요. Güney Kore'ye gelen herkes genellikle Olive Young'ı kesinlikle ziyaret ediyor ve Olive Young'ı ziyaret ettiğinizde orada görmüş olduğunuz birçok marka üründe yine Kolmar firması tarafından üretiliyor. 굉장히 뛰어난 품질의 제품을 애터미에서 콜마에서 받아가지고 팔고 있는 거예요. Aslında bizler gerçekten ürün içeriği çok yüksek olan ürünleri Kolmar tarafından üreterek Atomi'de satışa sunuyoruz. 그렇기 때문에 일단 다른 네트워크 회사들이랑 이 품질 자체가 다른 거예요. Öncelikle diğer network marketleriyle kıyaslandığında ürün içeriği olarak Atomi onlardan önde. 자, 그리고 네트워크 회사에서 가장 중요한 게 또 회장님이거든요. Network şirketlerinde bir diğer önemli husus ise şirketin kurucusudur. 그렇잖아요. CEO가 별로잖아요. 그럼 회사가 잘 돼가다가도 망해버려요. 근데 애터미 회장님은요, 정말 좋으신 분이에요. Eğer gerçekten bir şirketin CEO'su iyi değilse o şirkette bir süre sonra zaten kaybolacaktır. Ama gerçekten Atomi'nin kurucusu Hangil Park da çok ileri görüşlü iyi bir insan.
이분도 다른 네트워크 회사를 경험하시고 본인이 진짜 내가 좋은 회사를 만들겠다는 생각으로 만드신 거고요. Çünkü Hangil Park'ta daha öncesinde farklı network sistemlerini deneyimlemiş biri olarak kendisinin tamamen özgü ve farklı bir network şirketi kurma deneyimiyle yola çıkmış biri. 해모임이라는 제품을 직접 본인이 한국원자력연구원이라는 한국의 정부기관에서 받아가지고 먹어본 다음에 너무 좋아가지고 그거를 이제 직접 팔게 되는 계기가 돼가지고 애텀이라는 회사까지 만들어진 거거든요. Aslında Hemoim Kore'de Atom Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilmiş bir ürün ve kendisi Hemoim'i deneyerek, tüketerek daha sonrasında bu Hemoim'i satış fikriyle birlikte Atom'i kurma macerasıyla yola çıkmış biri. 본인이 암이 있었는데 이 해모임을 먹고 치유가 된 거예요. Aslında kendisi kansere yakalanıyor ve Hemoim'le birlikte hastalığı yeniyor. 그렇기 때문에 일단은 이 회사 자체가 제품의 품질력이 기반으로 된 회사라는 거죠. O yüzden de böyle bir sistemle yola çıktığı için aslında şirket tarafından üretilen ürünlerin hepsinin içeriği oldukça ön planda. 한국에서 애터미가 어느 정도의 영향력이 있는 회사냐면요. 한국에서 어떤 이런 산불이 예전에 있었는데요. 그때 가장 많은 기부를 하는 회사가 삼성이나 이런 회사가 아니고 애텀이었어요. Atomin nasıl bir şirket, ne büyüklükte bir şirket derseniz, çıkan bir orman yangını sonucunda bağış yapan en büyük şirketler aslında Samsung ya da Hyundai değildi, Atomi'ydi. 많은 분들이 삼성, 현다이는 알잖아요. 근데 애터미는 몰라요, 사실. 근데 한국에서는요, 이 정도로 어마어마하게 기부도 많이 하고 그런 큰 회사예요. Gerçekten genellikle insanlar Samsung, Hyundai gibi markaları bilirken Atomi'yi çok fazla bilmiyorlar. Ama kıyaslandığında Atomi bu şirketlerin de önüne geçerek çok fazla Kore'de bağış yapan da bir şirket. 자, 그리고 애터미는요, 현재 글로벌 랭킹 7위까지 올라간 회사고요. Aynı zamanda Atomi şu anda global doğrudan satış şirketlerinde 7. sırada yer alıyor. 자, 여기 보시는 것처럼 많은 회사들이 애터미보다 먼저 이렇게 설립된 회사들이에요. Ve şu anda tabloya baktığınızda gerçekten Atomi öncesindeki şirketler Atomi'den çok çok uzun zaman önce başlamış olan şirketler. 근데 애터미는 2009년에 시작해서 굉장히 빠르게 7위까지 올라갔고요. Atomi 2009 yılında kurulmuş bir şirket olmasına rağmen çok büyük bir hızlı şekilde 7. sıraya yükseldi. 작은 회사가 아닌 것 같죠? 글로벌 회사예요. Yani baktığınızda küçük bir şirket değil, global bir şirket Atomi. 애텀이 정말 많은 나라에 법인을 오픈하고 아직 안 한 나라도 많거든요. 근데 만약에 현재 57개 국가에 오픈을 했는데요. 아메이나 이런 데처럼 굉장히 많은 국가, 뭐 100개 이상으로 오픈을 하게 되면요. 당연히 넘버원까지 저는 갈 거라고 생각을 하고요. Atomi şu anda globalde birçok şirkette açık. Yani 57 ülkeden ulaşım sağlanabiliyor ki Atomi zamanla eğer bunu 100 ülkeye çıkardığında aslında bir numaralara gibi daha üst sıralara yükselmesi de daha hızlı olacaktır. Ülke sayısı genişledikçe globalde. 우리가 지금 그냥 작은 회사를 알아보는 게 아니고요. 큰 회사를 지금 알아보고 있다는 얘기를 하는 거고요. Yani burada da söylemek istediğim aslında biz bir şirketi araştırırken araştırdığımız Atomi şirketi küçük bir şirket değil, büyük ölçekli bir şirket. 애터미는 또 특이한 게 있는데요. 한국에서부터 이런 제품들의 사이즈가 가격은 올라가지 않고요. 용량을 계속해서 늘려주는 그런 착한 회사예요. Ve Atomi aynı zamanda ürün gramajlarına bakıldığında Kore ile de kıyaslandığında gerçekten ürün gramajları yüksek bir ürün ve bunlar asla değişmezken, kalitesi hiçbir zaman değişmezken, ürün bandı genişlerken fiyatlarda da asla bir değişim olmuyor. 당연히 처음부터 이렇게 사이즈를 여러분이 받으셨으니까 그렇게 아실 건데, 한국에서부터 박한길 회장님이 결국에는 우리 회사가 잘 된 거는 우리 고객들의 덕분이라면서 계속해서 이렇게 제품의 용량을 증량을 하는 등 착한 회사의 그런 행동을 하고 있는 거죠. Tabii ki sizler atom ürünlerini aldığınızdan beri hep ürünlerin boyutlarını bu şekilde biliyorsunuz ama aslında Başkan Hangil Park bunu kurarken insanlar hep şunu söylüyor. Bizim şirketimizin başarısı müşterimizin memnuniyeti ve başarısıdır diyerek ürünlerin içeriğine ve ürünlerin fiyatlarına, boyutlarına, kalitesine gerçekten çok önem veriyor. Bu yüzden de gerçekten de çok iyi bir şirket ve iyi bir başkan olduğunu söyleyebiliriz. 그러니까 우리가 알고 있는 회사랑은 좀 다르죠. 우리가 알고 있는 회사들은 잘 되면은 가격을 올리고 뭐 제품 용량을 줄이고 하죠. 근데 애터미는 다르다는 거죠. Aslında biz tabii ki şunları biliyoruz. Genelde bir şirket ileriye doğru taşındığında ya ürünlerin fiyatını arttırmaya ya da ürünlerden kısmaya başlarken içeriğinden Atomi bunun tam tersi. 네. 이 애터미라는 회사에서는요, 리더만 돈을 버는 게 아니고요.
같이 하는 그 친구들도 다 같이 돈을 벌어요. 근데 다른 네트워크는요, 진짜 그 상위에 있는 리더만 돈을 벌거든요. 근데 애터미는 그렇지가 않아요. Ve Atomi aynı zamanda sadece sistemdeki liderler değil, sistemde bulunan herkesle kazanç elde edebileceğiniz bir sistem. Ama diğer networklere kıyaslandığında sadece sistemde bulunan tepedeki lider parayı kazanıyor. 저만 돈 버는 거였으면 이렇게 많은 분들이 지금 줌 미팅에 들어와서 얘기를 듣겠어요. 절대 그렇지 않죠. Eğer bu sistemde sadece ben parayı kazanıyor olsaydım bu kadar kişi Zoom toplantısına gelip de bu Zoom toplantısını dinler miydi? 자, 애터미는요, 진짜 그냥 플랫폼 회사예요. 근데 중요한 건 뭐냐면요. 여러분이 트렌드를 썼을 때 캐시백 못 받았잖아요. 쇼핑했을 때. 하지만 애터미는 돈을 돌려줘요, 여러분한테. Atomi aslında baktığınızda sadece bir platform işi ama mesela bizler Trendyol'u kullandığımızda Trendyol bize bir ödeme yapmazken Atomi platformu bize bir ödeme sağlıyor. 여러분, 여기 계신 분들 다 트렌드 쓰고 있잖아요. 안 쓰는 분은 없죠. 저도 트리케 가면 항상 쓰거든요. Sizin de aranızda Trendyol'u herkes kullanıyordur. Yani kullanmayan yoktur. Ben bile Türkiye'ye geldiğimde Trendyol'u kullanıyorum. 근데요, 트렌드 사실은 코로나 전에 많은 분들이 알고 있었나요? 아니죠. 어느 순간 갑자기 사람들이 다 쓰고 있잖아요. Ama Trendyol'da baktığınızda bir noktada herkes biliyor muydu? Belki Covid'den önce çok kişi bilmiyordu ama Trendyol'da bir noktadan sonra herkes tarafından bilinmeye başladı. 애터미도요, 지금은 많은 분들이 사실 모르죠. 근데 애터미도요, 어느샌가는 많은 분들이 아시게 될 거예요. Tabii ki bu durum şu an Atomi için de söz konusu olabilir. Atomi şu anda birçok kişi tarafından bilinmiyorken belirli bir noktadan sonra herkes tarafından bilinmeye başlayacak. 자, 이 애터미에는요, 많은 물건들이 있어요. 내가, 옷도 있고, 뭐, 먹을 것도 있고, 내가 씻는 것도 있고, 스킨케어 있고, 다 있거든요. Atomi'de gerçekten her şeyi bulabileceğiniz bir şirket. Kıyafet, giyim de bulabiliyorsunuz, yemek, yiyecekler de bulabiliyorsunuz, cilt bakımı yapacak ürünler de bulabiliyorsunuz, kişisel bakım gibi ürünler de bulabileceğiniz bir platform. 파는 제품이 어렵지 않다는 거예요. 굉장히 막 어려운 의료기기를 파는 게 아니고요. 그냥 내가 쓰는 칫솔, 뭐 이런 걸 파는 거예요. Yani baktığınızda sizin ihtiyacınız olmayan ürünler değil de günlük hayatta zaten çok fazla ihtiyaç duyduğumuz temel ihtiyaç ürünlerimizi satan bir yer. 자, 근데 중요한 건요. 이 제품을 쓰면요. 저희가 포인트를 얻는데요. Burada önemli noktalardan bir tanesi biz bu ürünü alıp kullanmaya başladığımızda puan kazanıyoruz. 이 포인트를 얻어서 내가 돈을 버는 거예요. Yani ben bu puanı kazandıkça para kazanıyorum gibi düşünebiliriz. 전 옛날에 그런 생각을 많이 했거든요. 아니, 무슨 제품에 무슨 포인트가 있어. 그냥 제품만 가져가면 되지. 그러니까 네트워크를 모를 때는 그렇게 생각을 했었어요. Ben şöyle düşünüyorum yani network bilmediğim dönemlerde ya bir ürünün puanı mı olurmuş? Ürünü alırım ve biter yani puan da neymiş diye düşünüyordum. 자, 이 포인트는요. 내가 사면은 나도 적립이 되고요. 나를 소개해준 내 스폰서도 포인트가 적립이 되는 거예요. Peki bu bana nasıl sağlıyor? Ben aslında bu ürünü aldığımda bu puan bana gelirken aynı zamanda beni bu sistemle tanıştırmış sponsoruma da gidiyor aynı şekilde. 그렇기 때문에 내가 사람을 많이 데리고 오면 할수록 돈을 더 많이 버는 거죠. Yani aslında bu da ne demek oluyor? Ben sisteme ne kadar çok kişiyi getirirsem o kadar sistemden daha çok kazanç sağlıyorum. 자, 그래서 이런 식으로 내 왼쪽과 오른쪽에 포인트가 쌓이면은 우리가 돈을 받는 구조거든요. Atomi aslında tam olarak şu sağ ve sol kolunuzda puanların birikmesiyle kazanç elde edebildiğiniz bir sistem. 자, 그렇기 때문에 내가 막 시작을 했으면은 어떻게 보면은 내가 이제 사장님이 된 거예요. 가게를 오픈한 거나 똑같거든요. Aslında şöyle oluyor. Ben bu iş yapmaya başladığımda aslında ben bir dükkanı açmış dükkan sahibi oluyorum. 근데 많은 분들이 야, 뭐 애터미 시작해서 왜 이렇게 돈이 빨리 안 돼 하면서 막 나가요, 사실. Ama aslında birçok kişi Atomi'ye giriyor ve şöyle diyor. Neden Atomi'de ben hemen para kazanmıyorum ve Atomi'yi terk ediyorlar. 근데 웃기지 않나요? 우리가 월세를 내가지고 레스토랑을 오픈했는데 당장 하루 만에 사람이 없다고 그만두는 사람은 없잖아요. Peki şöyle düşünün. Siz bir restoran açtınız. Bunun kirasını ödediniz ama ilk açtığınız gün kimse gelmedi. Hemen bırakıyor musunuz? Restoranı kapatıyor musunuz? 근데 애터미는요, 내가 들어간 돈이 없거든요. 이 사업을 하는데 전혀 비용이 들어가지 않아요. 그렇기 때문에 빨리 돈이 안 된다고 도망가시는 분들도 있더라고요. Ama Atomi'ye baktığınızda siz buraya girerken herhangi bir yatırım yapmıyorsunuz. Yani herhangi bir ücret ödemiyorsunuz ama buna rağmen de Atomi'ye hemen girip para sağlamadığı için hemen çıkan insanlar da oluyor. 내 왼쪽과 내 오른쪽 그룹에 나의 소비자 그리고 나의 파트너를 모으는 그런 게임이라고 생각하시면 돼요. Aslında kendi sağ ve sol kollarınıza tüketici ve girişimci partnerlerinizi eklediğiniz bir oyun gibi düşünebilirsiniz.
그래서 그분들이 물건을 사면은 내가 그분들의 포인트에 의해서 돈을 받는 구조고요. Yani bu kişiler oradan alışveriş yaptıkça puanların birikmesiyle bu puanların eşleşmesiyle kazanç elde edebildiğimiz bir sistem. 내가 왼쪽 우측에 뭐 30만, 30만이 생기면 이제 처음 돈을 받는 건데, 이게 어느 정도 멤버십 규모가 커지면은 뭐 70대 70 뭐 이런 식으로 돈 더 많이 받아요. İlk başlar aslında temelde sağ ve sol kollarınızdaki 300-300 eşleşmesiyle kazanç elde ederken daha sonrasındaki sistem kollar büyüdükçe 700'de 700 gibi eşleşmelerde de daha fazla ücretlerdeki kazançları elde edebiliyorsunuz. 그리고 내가 멤버십 규모가 더 커지면 매일매일 돈을 받아요. Ve diyelim ki benim altımdaki sistem çok fazla büyüdü. O zaman ben her gün bu eşleşmelerden her gün para kazanabiliyorum. 자, 배터미가 진짜 돈이 되는 사업인가 궁금하실 거예요. Tabii ki sizler de düşüneceksiniz. Gerçekten Atomi'de ben kazanç elde edebilir miyim? 저는 20년 12월에 이제 애터미에서 수당을 처음 받았었거든요. Ben 2020 yılının Aralık ayında ilk kez bir kazanç elde ettim Atomi'den. 그때 이제 시작하고 한 3개월 만에 이제 돈을 처음 받았었어요. Yani aslında Atomi'ye giriş yaptıktan 3 ay sonra ilk kez para kazanmıştım. 이게 1291리라가 지금 첫 수당인지 모르겠는데, 이때 첫 수당을 받았었거든요. Bu benim ilk kazandığım genel komisyonumdu. 1291 TL. 근데 저는 이제 애터미를 시작하고 금방 막 돈을 벌 수 있을 거라는 생각을 많이 했었어요, 사실. Aslında ben de Atomi'ye ilk başladığımda yani başlar başlamaz iyi kazançlar elde edeceğimi düşünerek girmiştim. 근데 3개월 만에 겨우 첫 수당을 저도 받게 된 거예요. Ama aslında sonuç olarak 3 ay sonra ilk kez para kazanmış oldum. 아, 여기 아예 그냥 애터미 모르시는 분들도 계시잖아요. 근데, 조금 이제 아시는 분들은 제가 무슨 말 하는지 아실 거예요. Tabii ki şu anda yeni üyeler varsa tam olarak hani ne söylediğime hakim değiller ama hali hazırda Atomi yapanlar ne demek istediğimi anlayacaklardır. 근데 1년 동안 열심히 애터미를 사람들한테 알리니까요. 어느샌가 저도 매일매일 이렇게 수당을 받게 되더라고요. Ve tabii ki zaman geçtikçe ben de insanlara sıkı bir şekilde çalışarak Atomi'yi anlatmaya başladıkça ben bu geliri her gün kazanmaya başladım. 이걸 말씀드리고 싶은 거는 여기 강의를 하고 있는 로얄 마스터인 저도요. 첫 수당을 받기까지 굉장히 오랜 시간이 걸렸고, 그리고 이런 가정들이 있었다는 거를 설명드리고 싶었던 거고요. Aslında burada bunları size anlatırken şunu söylemek istiyorum. Bugün halihazırda Royal Master olup bu dersleri sizlere sunan ben de ilk kez kazandığım para yani genel komisyon bu kadardı ve bunu kazana kadar da ben de belli bir süreçten geçtim. 지금은 제가 이제까지 얼마나 벌었는지 제가 한번 찾아봤거든요. Ve ben daha sonrasında bugüne gelene kadar ne kadar para kazandığımı şöyle bir göz attım. 처음에는 큰 돈이 아니었는데요. 점점 하다 보니까 고객이 쌓이고 리더들이 쌓이다 보니까 큰 돈이 되더라고요. İlk zamanlar kazandığım paralar büyük paralar değildi ama zaman ilerledikçe, sistem büyüdükçe, sistemde liderler ortaya çıkmaya başladıkça gelirim de artmaya başladı. 회사를 다녔다면은 이렇게 절대 벌 수 있지 않았겠죠. Ama eğer ben hala bir şirkette çalışıyor olsaydım bu şekilde bir kazanç elde edemezdim. 제 파트너들도 돈을 벌어요. Aynı zamanda sadece ben değil, partnerlerim de para kazanıyor. 이거는 최근에 제가 오늘 이제 찍은 거예요. 제 파트너들 얼마나 버는지. Bugün bu ekran görüntülerini ben bugün aldım. Yakın zamanda partnerlerimin kazandığı paralar. 한 달 내역을 제가 다 뽑았거든요. 저희 파트너들 그냥 몇몇 들어가서 어느 정도 버는지 제가 체크를 한 건데요. Birkaç partnerimin hesabına girerek bir aylık kazançlarına şöyle bir göz attım. 자, 이분들 나이가요. 40대, 50대, 60대예요. Ve bu kişilerin yaşları da 30'lu yaşlarında, 40'lı yaşlarında, 60'lı yaşlarında kişiler. 근데 이분들이요. 굉장히 많은 파트너들이 있어요. 근데 이분들이 굉장히 열심히 일을 할까요? 아니에요. 막 예전만큼 열심히 일을 하지는 않아요. 하지만 돈이 계속 이렇게 들어와요. Bu kişiler gerçekten hani çok çok sıkı şu anda atomi yapıyorlar mı? Belki başlangıçtaki gibi yapmıyorlar ama onlar bu paraları hala kazanıyorlar. 저만 돈을 벌어서 애터미를 한다는 게 아니에요. 제 파트너들도 같이 돈을 번다는 거예요. Yani aslında sadece ben para kazandığım için atomi yapıyor değilim. Benimle birlikte partnerlerim de para kazanıyor. 제가 최근에 저희 아들이 아파가지고 수술도 받았고 지금도 약을 먹고 있거든요. Yakın bir zamanda oğlum oldu ve oğlum aslında bir ameliyat geçirdi ve şu anda hala ilaç kullanıyor. 제가 올해 2월에 이제
저희 a들이 태어났는데, 제가 사실은 1월, 2월, 3월, 4월까지 진짜 거의 일을 못했어요. Aslında oğlumun doğumuyla birlikte çok fazla iş yapamadım. Yani Ocak, Şubat, Mart ayları, Nisan aylarında çok fazla çalışamadım. 근데 제가 벌던 돈이 멈췄을까요? Peki sizce benim kazandığım para durdu mu? 안 멈췄어요. Durmadı. 계속 돈이 들어왔어요. Sürekli olarak gelmeye devam etti. 아마 제가, 저희 아들이 아파가지고 제가 병원에 맨날 갔거든요. 와이프랑. Ve oğlum hasta olduğu için eşimle birlikte her gün hastanedeydik. 제가 만약에 회사 다니는데 못 그랬겠죠. 만약에 그렇게 하려 그랬으면. Eğer ben bir şirket çalışanı olsaydım bunları yapabilir miydim? Bu şekilde devam eder miydi? 저희 아들이 평생 앞으로 약을 먹어야 된대요. 아파가지고. Ve oğlumun aslında hayatı boyunca bu ilacı kullanması gerekecek. 근데 제가 걱정이 없더라고요. Ama asla bir endişem yok. 제가 애터미를 하니까 돈이 일단은 걱정이 없더라고요. Çünkü atomu yaptığım için öncelikle para noktasında bir endişem yok. 그리고 제가 시간이 많잖아요. Zamanım da çok. 애터미 왜 하는지 아시겠어요? Atomiyi neden yaptığımı anladınız mı? 제가 항상 파트너들한테 우리가 예측하지 못하는 상황을 대비하기 위한 보험 수단은 바로 애터미라고 제가 항상 얘기를 했거든요. Aslında ben her zaman partnerlerime şöyle bir şey söyledim. Atomi bizim öngörülemez olaylara karşı bizi güvence altına alan atomi. 근데 제가 어떻게 보면 그 증거가 되었어요. Ve aslında bu olay da bu partnerlerime söylediğimi kanıtlamış oldu. 제가 지금 실제로 애터미를 해가지고 굉장히 많은 진짜 그 애터미가 정말 대단하다는 걸 많이 느끼고 있어요. Ve gerçekten atomi yaptığımdan beri her geçen gün atominin ne kadar inanılmaz olduğunu her gün yaşıyorum. 애터미 처음 시작했을 때는 와이프가 하지 말라고 계속 그랬단 말이에요. İlk atomi yapmaya başladığımda eşim kesinlikle yapmamam konusunda çok söylendi. 아, 정상적인 회사 다니면 되지 왜 그런 거 하냐고 계속 막 뭐라 했단 말이에요. Hani normal bir şekilde şirketine gidip gelen biriydin. Neden şimdi atomi diye çok fazla söylendi bana. 근데 아들이 수술 받고 아프고 평생 약 먹어야 되고 이런 상황이 오니까 이제는 우리 와이프도 저한테 계속 얘기하는 게 진짜 우리 애터미 하길 잘했다라는 얘기 계속해요. Ama aslında oğlumun bu hastane süreci, hastalık ve hayatı boyunca bu ilaç kullanma sürecini yaşadıktan sonra eşim bana gerçekten atomiyi seçmekle en iyi karar verdiğimizi söyledi. 자, 저희 일의 가장 좋은 점이 바로 이 상속이죠. Aslında bu işi yaparken de işin en güzel noktalarından bir tanesi miras bırakabilmek. 자, 이 상속 처음 듣는 분들은 아마 의아해 하실 거예요. 무슨 상속을 할 수 있어? İlk kez duyanlar eminim şunu düşüneceklerdir. Böyle bir işi nasıl miras bırakacak? 저는 지금 제가 벌던 돈을요, 제 아들한테 코드를 줄 수 있어요. Aslında benim şu an halihazırda kazanıyor olduğum paranın kodumu, ID'mi oğluma miras bırakarak aynı o parayı kazanmasını sağlayabileceğim. 제가 내일 갑자기 교통사고가 나서 죽을 수도 있잖아요. 근데요, 저희 가족은 걱정이 없는 게 제 코드를 받아가지고 제 돈을 그대로 받을 수 있어요. Çünkü hayat öngörülmez. Belki yarın bir trafik kazası geçirip öle de bilirim. Ama benim ailem aynı şekilde eşim ve oğlum benim ID'mi kullanarak bu parayı almaya devam edebilecekler. 저희 아버지도 코드를 저한테 주실 수 있고, 제 아들한테도 줄 수 있고, 3대까지 상속이 가능해요. Aynı zamanda babam da kendi ID'sini bana hatta benim oğluma kadar bırakabilir. Çünkü 3 nesil boyunca miras hakkı var. 여러분이 회사를 지금 다니시는데 그만둔다고 회사에서 아, 잘 그만두셨습니다. 앞으로도 돈을 드릴게요 하면서 주는 회사는 없잖아요. Siz diyelim ki bir şirket çalışanısınız ve şirketi bıraktınız. Şirkette size harika yaptın o zaman biz size paranı ödemeye devam edelim diyebilen bir şirket var mı? 애터미는요, 내가 일을 하지 않아도요, 계속 돈을 주고요. 내가 죽어도요, 내 자식한테 코드를 상속해서 내 자식이 계속해서 돈을 받을 수 있게 해주는 그런 회사예요. Ama Atomi ben çalışmasam bile bana bu parayı düzenli olarak veriyor. Aynı zamanda ben olmadığımda da aynı şekilde aidim oğluma kalarak oğlum da bu paranın aynısını almaya devam edebiliyor. 지금 임페리얼 마스터 중에서 한 달에 한 400만 리라, 300만 리라 정도 버시는 분이 있는데 그분이 이제 작년에 돌아가셔가지고 이제 따님이 이제 그 코드를 상속받아가지고 그 돈을 계속 받아서 지금 생활하시는 분이 계세요. 임페리얼 마스터 분이시거든요.
Imperial Master'larda böyle aylık kazancı 3 milyon 4 milyon olan bir Imperial Master vardı ve o vefat etti. Vefat ettiği için de çocuğuna kaldı ve çocuğu aynı şekilde bu parayı her ay almaya devam ediyor. 진짜 대박 아닌가, 이런 비즈니스? Gerçekten sizce böyle bir iş inanılmaz değil mi? 우리 가족 전체를 위한 비즈니스예요. Aslında baktığınız zaman bu aileniz için bir iş. 이거는 이제 제가 처음에 이제 애터미 사업했었을 때 막 샘플 만들던 그런 모습을 제가 이제 만화로 만든 거거든요. Aslında bu benim Atomi'ye ilk başladığımda insanlara anlatmak için küçük böyle tanıtım ürünleri hazırladığımın bir görselini size böyle animeleştirmek istedim. 그렇잖아요. 막 사람들한테 애터미 제품 막 전달도 하고 해야 되는데 하나 다 갖다 주면 너무 돈이 아깝잖아요. 저 그때 돈도 많이 없었단 말이에요. Çünkü insanlara ürünleri bir şekilde ulaştırmanız ya da anlatmanız, kullanmalarını sağlamanız gerekiyor. Ama o kadar büyük bir ürünü de bir kişiye verdiğinizde bu da size haksızlık ekonomik anlamda. Ve benim de ilk zamanlar o kadar param da olmadığı için insanlara bu ürünün tamamını veremeyeceğim için böyle ürünler, küçük küçük paketlemeler yaptım. 그때 와이프랑 저랑 계속 이렇게 샘플 만들면서 어, 밖에 나가서 사람들한테 전달하고 그랬어요. Ve o zamanlar bu şekilde küçük insanlara verebileceğimiz paketler hazırlayarak eşimle birlikte dışarıya çıkıp bunları insanlara dağıttık. 사람들 만나가지고 애터미 설명하고 같이 하자고 얘기도 하고 진짜 거절 많이 당했거든요. İnsanlarla buluştuk, insanlara atomiyi anlattık, onlarla birlikte atomi yapmak istediğimizi söyledik ama çok fazla da reddedildim. 너무 많은 사람들이 거절을 다 해가지고 되게 마음에 상처도 많이 받았었어요. Gerçekten o kadar çok kişi tarafından reddedildim ki yani bir noktada artık kalbim kırıldı. 제가 막 얘기를 한다고 해가지고 사람들이 막, 나 너무 애터미 하고 싶어요. 제품 사고 싶어요. 한 사람이 많이 없었어요. Hani ben bir kişi atomiyi anlatır anlatmaz, harika o zaman ben de ürün alayım, ben de atomiyi merak ediyorum yapayım diyen kişilerin sayısı çok fazla değildi. 지금은 사실 이렇게 튀르키예에 많은 파트너도 생겼지만요. 예전에는, 파트너도 많이 없었고요. Şu anda Türkiye'de çok fazla partnerim var görünüyor ama eskiden bu da öyle değildi. 제가 이제, 튀르키예는 지금 많은 파트너가 생겼지만, 다른 나라에서는 이렇게 많은 팀을 이렇게 만들려고 했는데 굉장히 많은 실패를 했었어요. Şu anda Türkiye'de gerçekten partner sayım fazla ama ben başka ülkelerde de böyle bir deneyimlemek istedim bunu. Çok fazla partner oluşturmak istedim. Yine başka ülkelerde de bunu yaratmak isterken başarısızlıklarım oldu. 제가 예전에 콜롬비아에 팀 만들려고 거기는 이제 줌 미팅을 제가 매주 한 6개월 정도 했는데 사람 2명, 3명 들어오는 줌 미팅을 제가 6개월, 7개월 계속 했거든요. Kolombiya'da büyük bir grup oluşturmak istiyordum ve Kolombiya'da grup oluşturmak adına Zoom toplantıları yaptım. 6 ay boyunca sadece 2 ya da 3 kişinin girdiği Zoom toplantılarına sürekli devam ettim. 여러분 같으면 그거 계속 하실 수 있어요? Peki siz olsaydınız sürekli olarak buna devam edebilir miydiniz? 근데 저는요, 계속 했어요. 저는 사실 포기를 잘 모르는 사람이거든요. Ama ben sürekli olarak devam ettim çünkü ben vazgeçmek nedir çok bilen biri değilim. 어차피 남는 게 시간이었거든요. 아니, 이거 애터미 사업한다고 돈 드는 건 아니잖아요. Çünkü sonuçta burada ben bunu yaparken herhangi bir para yatırım yapmam gerekmiyordu. Sadece zaman yatırımı yapıyordum. 그래서 제가 그렇게 계속 포기하지 않고 하다 보니까요, 제 아래에 좋은 리더들이 많이 모였어요. Ve tabii ki ben sonuç olarak bundan vazgeçmeyince alt kollarımda iyi liderler oluşmaya devam etti. 근데 중요한 건요, 제가 많은 실패를 해봤기 때문에 제가 좋은 사람이 될 수 있었던 것 같아요. Ama aslında ben bu kadar başarısızlığı elde etmemin sonucunda bu kadar iyi bir insan olabildiğimi düşünüyorum. 제가 많이 해보고 알았기 때문에, 이걸 복제를 할 수 있는 그런 능력이 생겼고, 누가 오더라도 제가 잘 알려줄 수 있었고, 그랬던 것 같아요. Aslında ben şöyle olmuş oldu. Denedim. Deneyimlerim sonucunda öğrenimlerim artmaya başladı. Ve aslında buna karşı bir yetenek geliştirdim. Yani kim gelirse gelsin ona en iyi şekilde anlayabileceği şekilde anlatabilmeye başladım. 제가 만약에 아무것도 모르는 사람이었으면 제 아래에 리더들이 저한테 안 붙었을 거예요. Çünkü ben gerçekten bir şeyleri bilmeyen biri olsaydım benim altımdan da iyi liderler çıkmazdı ve o liderler bana gelmezdi. 그렇지 않아요? 이거 사업 성공하고 싶은 사람들은요, 성공을 날 시킬 수 있는 스폰서를 찾거든요. 근데 제가 만약에 아무것도 모르잖아요. 그럼 제 아래 파트너들 아무도 안 붙었을 거예요.
Sizce de öyle değil mi? Çünkü bir işe girdiğinde biri başarılı olmak istiyorsa onu başarıya ulaştırabilecek bir lideri takip etmek ister ki ben öyle başarılı bir lider olmasaydım o kişiler de bana gelmezdi. 그래서 여러분, 성공하는 것도 물론 중요하고, 실패하는 것도 이 안에 모든 게 가정이에요. 그냥 포기하지 않고 계속 하는 게 계속 중요하더라고요. Yani sizler de şunu bilmelisiniz. Başarılı olmak ne kadar önemliyse başarısızlık da bir noktada öğretici olduğu için önemli. O yüzden sistem içerisinde bunları da bilmemiz gerekiyor. 자, 이 애터미는 성공할 수밖에 없는 이유가 있어요. Atomi'de aslında başarılı olmaktan başka bir yolunuzun olmadığı bir sistem. 일단 제품이 좋고요. 사람들이 계속해서 써요. Birincisi ürünleri çok güzel ve insanlar sürekli olarak bu ürünleri kullanıyorlar. 요즘에는요, 로봇이 로봇을 만드는 그런 시대가 됐거든요. Baktığınızda aslında şu an yaşadığımız çağ bir robot tarafından bir robot üretilen bir çağdayız. 우리가 알던 세상이랑 많이 달라졌어요, 여러분. Gerçekten bizim bildiğimiz dünya ile şu anki dünya çok farklı. 근데 로봇이 내가 칫솔질하는 거를 도와주는 그런 시대는 아니잖아요. 우리가 우리 칫솔질 하는 거잖아요. Ama baktığınızda bir robot gelip de benim dişimi fırçalamama yardım edecek mi? Hayır, hala kendi dişlerimizi kendimiz fırçaladığımız bir çağdayız. 이 AI가 절대로 대체할 수 없는 사업이 바로 이 애터미 사업이에요, 플랫폼. Aslında baktığınız zaman yapay zekanın elde edemeyeceği yani sahip olamayacağı bir sistem işi de Atomi işi. Çünkü Atomi böyle bir platform. 자, 내가 칫솔 치약 필요하면 내가 사는 거잖아요. 내가 사가지고 쓰는 건데, 이 뭐, 아프리카 사람이라고 칫솔 치약 안 쓰는 거 아니잖아요. 전 세계 사람 다 쓰잖아요. Yani baktığınız zaman diş fırçası ve diş macununa ihtiyacınız oluyor ve bunu bu platformdan karşılıyorsunuz ve tüm dünyada yani Afrika ülkelerinde ya da herhangi bir yere gittiğinizde herkes diş fırçası ve diş macununa ihtiyaç duyuyor ve kullanıyorlar. 자, 거기다가 우리 사업이 전혀 비용이 들어가지 않는 그런 노코스트 비즈니스잖아요. Ve bir de bunun yanı sıra hiçbir yatırım yapmanız gereken ya da karşılığında hiçbir ücret talep eden bir iş de değil. 거기다가 내가 데리고 오지 않더라도, 내 파트너가 데리고 오더라도 다 내 파트너로 인정해주는, 그리고 그분들의 포인트를 다 100% 나한테 누적해주는 이런 회사가 애터미밖에 없어요. Ve aynı zamanda sadece sizin getirdiklerinizi değil, altınızdaki partnerinizin de sisteme getirdikleriniz yani bağlantınızın bağlantısını da sizin bağlantınız olarak kabul eden ve onların yaptığı puanın %100'ünü size aynen ulaştıran Atomi'den başka bir şirket yok. 자, 여기 계신 분들, 제가 데리고 오신 분들이 없어요. Belki de şu anda bu sistemde benim buraya getirdiğim kimse yok. 이 줌 미팅에요. 제가 직접 리크루팅 하신 분이 없어요. 근데요, 그분들이 지금 여기 계신 분들이 대부분 저희 파트너예요. Burada benim sayemde şu anda bu Zoom'a katılmış belki bir kişi bile yok ama şu anda herkes benim partnerim buradaki. 여러분도요, 평범하기 때문에 저처럼 그러기 때문에 애터미를 선택하셔야 돼요. O yüzden sizler de aynı benim gibi sıradan bir insan olduğunuz için Atomi'yi tercih etmelisiniz. 다른 네트워크는 진짜 많은 사람을 알아야 되는데요. 애터미는 몰라도 돼요. 이 무한단계 덕분에. Diğer network sistemlerinde altınızdaki kişilerin kim olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ama Atomi'de sınırsız seviye sayesinde kim olduğunu bilmeseniz de olur. 자, 그리고 애터미는 이 모든 시스템을, 석세스 원데이 같은 이런 모든 시스템을 회원들한테 제공을 하고 있고요. Aynı zamanda şirket tarafından partnerlerimize yani Atomiyen herkese One Day seminerler ve Success Akademiler gibi insanlara sunuluyor. 이게 튀르키예만 있는 게 아니고 한국, 뭐 러시아, 싱가포르, 아우로파 다 있어요. Bu sadece Kore'de değil aynı zamanda Türkiye, Singapur, Avrupa gibi birçok ülkede de aynı şekilde sistem devam ediyor. 그렇기 때문에 다른 나라에 내가 아시는 분이 있으면은 그분한테 그 나라에 있는 그 시스템에 참석하라고 얘기하시면 되는 거예요. Yani aslında benim diğer ülkelerde de tanıdıklarım varsa sistem aynı şekilde diğer ülkelerde de devam ettiği için oradaki tanıdığıma sadece sisteme katılmasını söyleyebilirim. 내가 잘 모르니까 내가 아는 사람을 그냥 그 자리에 보내는 거예요. 그럼 그분이 가서 들어보고 느끼시는 거죠. 아, 괜찮다 하시면 하는 거고, 아, 별로다 하면 안 하시는 거. 그분의 선택인 거죠.
Yani aslında ben oradaki sistemin nasıl ilerlediğini ya da onu anlatacağımı bilmiyorsam sadece o kişiye aslında öncülük ediyorum ve o sistem içerisinde yer almasını sağlıyorum. Kişi buradaki seminere katılıyor, dinliyor. Aa, gerçekten çok iyiymiş dediği noktada bu işi yapmaya karar veriyor ya da hayır değilmiş dediği noktada yapmıyor. Tamamen kişinin kendi fikri. 자, 이 애터미 사업은 굉장히 간단하거든요. 뭐냐면요. 일단은 내가 먼저 제품을 써봐요. Aslında Atomi işi çok basit. Öncelikle ürünü ben kullanıyorum. 내가 써보고요. 내가 이 써본 좋은 제품을요. 주변 사람한테 알리면 돼요. Daha sonrasında kullandığım bu iyi ürünü çevremdekilere anlatıyorum. 그리고요. 이 애터미의 시스템, 이 줌 미팅도 그렇고 이거를 내가 듣고 배운 거를 복제해요. 그럼 끝이에요. Ve bu sisteme katılıp öğrendiğim sistemi aynı şekilde kopyalanmasını sağlıyorum ve bitti bu kadar. 생각보다 쉬운 것 같은데 어려워요. Baktığınızda çok kolay ama o zor. 근데 너무 어려운 것 같은데 굉장히 쉬운 사업이에요. Ama düşündüğünüz kadar zor olmasının yanı sıra da çok basit. 자, 근데 중요한 건요. 내가 이 애터미 안에서 진짜 내가 많이 알고 많이는 이런 많은 시스템을 복제하려고 좋은 리더가 본인이 되셔야 돼요. Aslında en önemli noktalardan bir tanesi sistem içerisinde benim en iyi bilenlerden olmam ve bu şekilde oluşmuş olan sistemin de başarılı bir şekilde, doğru bir şekilde kopyalanmasını sağlamam. 나는 이것도 하기 싫고 저것도 하기 싫은데 나는 그냥 좋은 파트너만 왔으면 좋겠다라는 생각으로 하시면요. 절대 좋은 파트너 안 들어와요. Çünkü işte ben bunu yapmayı da sevmiyorum, şunu yapmak da istemiyorum gibi düşüncelere sahip olursanız, bunu istemiyorum, şunu istemiyorum ama en iyi partnerler gelip beni bulsun, sadece iyi bir partnerim olmasını isterim derseniz, iyi partnerler gelip sizi bulmaz. 이 네트워크 사업에서 가장 중요한 게 뭔지 아세요? Network sistemindeki en önemli şey ne biliyor musunuz? 바로 복제예요. En önemli şey aynen kopyalanmasını sağlamak. 내가 이 애터미를 사업을 시작을 했는데 내가 아무한테도 애터미 얘기를 안 해요. 그러면은 이런 걸 만약에 내 파트너들이 복제하면 어떻게 되겠어요? 그 조직은 성장이 안 돼요. Şöyle düşünün, atomi yapmaya başladınız ama kimseye atomi anlatmıyorsunuz ve altınızdaki partnerleriniz de aynen sizi bu şekilde kopyalıyor ve böyle çoğalıyorlar. O zaman oradaki grup asla başarılı olamaz. 근데 그렇게 아무것도 안 하시는 분들이 굉장히 많은데, 난 내일도 굉장히 내 사업이 좋아지겠지라고 생각하시는 분들도 굉장히 많아요. 근데 그거는 정신병이에요. Ama insanlar genellikle hiçbir şey yapmadan bekliyorlar ve şöyle düşünüyorlar. Yarın benim işim daha iyiye gidecek ve daha güzel değişecek. Hiçbir şey yapmadan bekleyip ama işlerinin daha iyiye gideceğini düşünen kişiler gerçekten sağlıklı kişiler değil. 자, 그래서요. 내가 먼저 좋은 파트너를 만나려면요. 내가 이 애터미 안에서 진짜 좋은 리더가 되려고 노력하셔야 되고요. Öncelikle ben gerçekten iyi partnerlerle tanışmak istiyorsam ben sistemin içerisinde iyi bir lidere dönüşmeliyim. 이 애터미 사업이 사실은 제가 말했던 것처럼 쉬운 사업은 아니에요. Az önce de söylediğim gibi atom işi basit bir iş değil. 분명히 어려움이 있을 거예요. Yani kolaylığı yok, aslında bir yandan da zorluğu da olan bir iş. 근데 여러분이 가지고 있는 꿈이 있을 거예요. 이 애터미 사업을 시작하신. Ama aslında sizin bir hayaliniz olmalı bu işe başladığınızda. 그 꿈이요, 굉장히 크잖아요. 그러면은 내가 이렇게 어려움이 있더라도요. 그 꿈의 크기가 크면은 내가 이 어려움을 견뎌낼 수 있어요. Eğer benim hayalim gerçekten çok büyük olursa, o zaman herhangi bir zorlukla karşılaştığımda benim hayalim ne kadar büyük olursa bu zorlukları bu hayal sayesinde çok kolay bir şekilde aşabilirim. 저는 꿈이 있었는데 제가 와이프를 너무 사랑해서 저는 와이프 가족까지 제가 다 이렇게 나중에 은퇴를 하시더라도 제가 이렇게 다 같이 살고 이렇게 돈으로도 부족함이 없게끔 그렇게 살게 해주고 싶은 게 제 꿈이었거든요. Benim de bir hayalim vardı. Ben eşimi gerçekten çok çok seviyorum. Bu yüzden de eşimin ailesine varana kadar herkesi refah içerisinde, hiçbir para endişesi olmadan böyle bir özgürlükte yaşatmayı istiyordum. 근데 직장 월급으로는 그게 절대 안 되잖아요. Ama normal bir şirkette kazandığınız maaşla bu mümkün değil. 그래서 저는 애터미에서 아무리 어려움이 있어도 포기를 하지 못했어요. Ve o yüzden de atom içerisinde ne kadar çok zorlukla karşılaşırsam karşılaşayım asla vazgeçmedim. 애터미 말고는 이 꿈을 이룰 수 있는 도구가 없었거든요.
Çünkü Atomi'den başka benim hayallerimi gerçekleştirebileceğim bir araç yoktu. 그래서 계속 했어요, 힘들어도. Ve bu yüzden de zor olsa bile yapmaya devam ettim. 그렇게 계속 하다 보니까 결국에는 좋은 리더를 만나게 된 거예요. Ve bu şekilde yapmaya devam ettikçe, vazgeçmedikçe iyi liderlerle karşılaştım. 지금 이제 트리키에가 이제 오픈한 지 이제 5년 됐잖아요. Türkiye'de açılalı Atomi 5 yıl oldu. 어떠세요? Nasıl sizce? 이거 5년 돼가지고 내가 너무 늦었다라고 생각하실 수도 있거든요. Atomi Türkiye'de başlayalı 5 yıl olmuş, geç kaldığınızı da düşünebilirsiniz. 근데 한국에서도요, 제가 이제 애터미 시작했던 게 어떻게 보면은 애터미가 시작하고 나서 한, 한 12년 있다가 제가 시작을 한 거예요. Ama baktığınızda da ben Atomi'ye başladığımda Kore'de Atomi oluşumu 12 yılı geçmişti. 근데 저도 굉장히 빠르게 애터미 안에서 성공을 했거든요. Ama ben de çok kısa bir sürede Atomi içerisinde başarıya ulaştım. 지금 여기 튀르키예에서 시작하신 분들 5년밖에 안 됐는데 굉장히 빠르게 시작하신 거예요. Ve baktığınızda Türkiye'de de aslında sadece 5 yıl oldu ve Türkiye içerisinde de çok hızlı bir şekilde başarıya ulaşanlar var. 지금 뭐 튀르키예 로얄 마스터 이제 4명밖에 없잖아요. Şu anda baktığınızda Türkiye'de 4 tane Royal Master var. 한국에는 로얄 마스터 엄청 많아요. 뭐 400명, 500명 돼요. Ve ama Kore'de şu anda Royal Master sayısı 300-400'ü aşıyor. 어마어마하게 많죠. Gerçekten çok fazla sayısı. 뭐 말레이시아, 타이안, 다른 나라는요, 더 이런 직급자들 돈 많이 버시는 분들 정말 많아요. Ve ya da Malezya ya da diğer farklı ülkelerde de gerçekten kariyer sahibi yüksek olan ve çok paralar kazanan insanlar fazla. 단지 여러분이 이 정보를 늦게 들었기 때문에 이제 들어오신 거예요. Aslında sadece olay şu, siz bu bilgileri daha geç edindiniz, daha geç edindiğiniz için yeni geldiniz. 제가 들어보니까 이제 튀르키예 6월, 7월부터 해가지고 신제품들이 계속 들어가는 것들이 있더라고요. Ve benim duyduğuma göre de sürekli olarak şu anda Türkiye'de yeni ürünler de girmeye devam ediyor. 라면도 이제 한국 회사에서 최초로 이제 한국 그 튀르키예에 들어가는 라면이 이제 애터미 라면이 될 거고요. Ve yine yakın bir zamanda da Atomi tarafından üretilen ramenler de Türkiye pazarına giriş yapacak. 뭐 후라이팬도 이제 들어간다고 얘기 들었고. Yakın bir zamanda tavaların da giriş yapılacağını duydum. 좋은 제품이 계속 들어갈 거예요. Yani baktığınızda sürekli olarak bu güzel ürünler sisteme girmeye devam edecek. 이미 많은 소비자 멤버십을 만든 사람들은요, 제품이 들어오면 들어올수록 포인트를 더 많이 얻는 거예요. Yani şu anda halihazırda tüketici gruplarını giderek arttıran üyeler her yeni ürün geldiğinde sisteme daha da büyümeye devam edecekler. 한국에 애터미 제품 600개 있는데 지금 튀르키예 이제 100개 이제 조금 넘죠. Kore'de baktığınızda 600 tane ürün varken Türkiye'de daha bu ürünler 100'ü yeni geçti. 계속 들어갈 거예요, 이제 튀르키예. Yani sürekli olarak Türkiye'ye ürünler girmeye devam edecek. 그렇기 때문에 여러분이 5년밖에 안 된 튀르키예 아직도 굉장히 가능성이 크고요. 좋은 시장이라는 거예요. Yani aslında baktığınızda halihazırda 5 yıl olmuş Türkiye'de şu anda hala olasılık ihtimaliniz çok yüksek. 그리고 곧 있으면 이제 모로코도 오픈을 할 거거든요. Yakın bir zamanda Fas'ta da açılacak. 모로코는 애터미 한 사람 없어요. Fas'ta şu anda Atomi yapan kimse yok. 여러분이요, 진짜 이제 다른 나라 뭐 독일도 그렇고 영국도 그렇고 애터미 하시는 분들 많이 없거든요. 트리키예 분들은 더더욱 그렇고. 이제 여러분이 진짜로 진주 찾기예요. Aslında baktığınızda şu anda Almanya'da da İngiltere'de hatta Türkiye'de bile çok fazla bu işi yapan yok. Aslında şu anda sizin yapmanız gereken incileri bulmak. 여기 계신 분들 중에서 가족들이 다른 나라에 사시는 분들 굉장히 많잖아요. Ve şu an içimizde de gerçekten tanıdıkları, ailesi, farklı ülkelerde yaşayan çok fazla kişi var. 여러분도 저처럼 해외 멤버십을 만들 수 있다는 거예요. Yani aslında sizler de benim yaptığım gibi yurt dışına açılarak orada ekipler kurabilirsiniz. 중요한 건 내가 입을 여냐 안 여냐예요. Önemli olan ben ağzımı açıyor muyum, açmıyor muyum? 내가 입을 열면 가게를 오픈한 거고 입을 닫으면 가게가 클로즈 된 거예요. Aslında ben ağzımı açıp konuşmaya başladığımda mağazamı da açmış oluyorum. Ama eğer ben ağzımı kapatırsam mağazayı da kapatmış oluyorum. 미친 듯이 내 가게를 오픈하면요. 좋은 사람들이 들어와요. Gerçekten ben deliler gibi o mağazayı açıp konuşmaya başladığımda gerçekten iyi kişiler gelip sizi buluyor. 진짜로 빡세게 3년만 해도요, 여러분.
이제 평생 동안 일을 안 해도 되는 그런 일이 애텀인데 열심히 안 할 이유가 없잖아요. Gerçekten sıkı bir şekilde 3 yılınızı atomiye adayıp atomiyi yapmaya başladığınızda geri kalan hayatınızı çok rahat bir şekilde yaşayabilecekken aslında atomiyi yapmamanız için hiçbir neden yok. 여러분, 제가 지금 뭐 미친 듯이 애터미 일을 할 것 같으세요? 안 그래요. Size ben şu anda deliler gibi atomi işini yapıyor muyum? Hayır. 아침에 일어나가지고 그냥 커피 좀 마시고 이제 와이프랑 애기 데리고 이제 카페 가서 좀 밖에서 책도 좀 읽고 핸드폰 좀 만지다가 집에 와가지고 저녁 먹고 자요. Şu an yaptığım şey sabah uyanıyorum, rahatça kahvemi içiyorum. Sonra eşimle birlikte çocuğu alıp bir kafeye gidiyoruz. Biraz telefonla uğraşıyorum. Sonra eve gelip yemek yiyoruz ve yatıyorum. 그러니까 이제 인생에 진짜로 은퇴를 하게 된 거예요. Yani aslında baktığınızda bir yandan emeklilik hayatıma ulaşmış gibiyim. 여기 자식 있는 분들 굉장히 많죠. Burada şu anda aramızda çocuğu olan çok fazla kişi var. 저도 진짜 이번에 자식을 낳고 나서 알았어요. 아, 야, 진짜 내 자식이 있다는 게 이렇게 행복한 일이고, 정말 내가 이 아이를 위해서 전부를 해줄 수 있겠구나. Gerçekten ben de çocuğum olduktan sonra şunu fark ettim. Bir insanın çocuğunun olması ne kadar mutluluk verici bir şey olabilir ve gerçekten çocuğu için her şeyi yapabilir olduğunu gördüm. 여기 진짜 강한 여성분들이 여기 다 계시잖아요. Gerçekten şu an aramızda fakir kadınlarımız da bulunuyor. 다들 할 수 있는 분들이잖아요. Hepiniz yapabilirsiniz. 우리 엄마들이 얼마나 위대해요. Annelerimizi düşünün. 저도 이번에 와이프랑 이제 애기 키우면서 우리 와이프 참 대단하다 이 생각 많이 했거든요. Ve gerçekten eşimle birlikte şu an çocuk büyütürken eşimi gözlemlediğimde gerçekten onun inanılmaz olduğunu düşünüyorum. 저는 여러분이 할 수 있다고 생각을 해요. O yüzden sizlerin de kesinlikle bunu yapabileceğinize inanıyorum. 저보다 훨씬 말도 잘하시고 이쁘시고 화장품도 훨씬 설명도 잘하시고 잘 바르시고 이런 분들 얼마나 많은데요, 여기. Şöyle düşünün, hepiniz benden çok daha güzel konuşuyorsunuz, çok daha güzel cilt bakım ürünlerini kullanıyorsunuz ve biliyorsunuz. Hepiniz çok çok güzelsiniz. 다들 할 수 있으시죠? Hepiniz yapabilirsiniz değil mi? 한번 채팅으로 적어볼까요? 나 진짜 할 수 있다. O zaman yorumlara bir yazalım mı? Ben gerçekten yapabilirim diye. 몇 분이나 이렇게 좀 본인이 이렇게 할 수 있는지 한번 봅시다. Bakalım kaç kişi kendine yapabileceğini söylüyor, inanıyor. Görelim. 네, 셀다, 데리아, 부주라, 메리에. 진짜 많은 분들이 지금 참여해 주셨어요, 사실. Gerçekten çok fazla kişi şu anda katıldı, katılım sağlıyorlar. 진짜로 다들 할 수 있는 분들이에요. Gerçekten sizler hepiniz yapabilirsiniz. 전 진짜 트리키 여성분들 보면서 항상 대단하다고 느끼거든요. Gerçekten Türk kadınlarını ne zaman görsem onların inanılmaz olduğunu düşünüyorum. 진짜 대단하신 여성분들이 참 많다, 트리키에 진짜. Gerçekten Türkiye'de inanılmaz kadınlar var. 여러분이요, 이 애터미를 통해서 여러분의 진짜 꿈을 한번 펼쳐보세요. Sizler de Atomi sayesinde hayallerinizi gerçekleştirin. 내 꿈을요, 다른 사람들한테 맡기지 마세요. 내가 내 꿈을 만들어 나가는 거예요. Hayallerinizi asla kimseye bırakmayın. Siz kendi hayallerinizi kendiniz gerçekleştirin. 그 꿈을요, 내 자식을 위해서 여러분이 만드셨으면 좋겠고요. Umarım yine bu hayallerinizi kurarken çocuklarınız üzerine de kurarsınız. 곧 있으면 이제 6월에 석세스가 있죠. Çok yakın bir zamanda 6 Haziran'da Success Akademi var. 그때 제가 가서 또 이제 강의를 할 건데요. Yine ben de Success Akademi'de sahnede ders vereceğim. 그날도 많은 분들이 오셨으면 좋겠고요. Umarım ki yine Success Akademi gününde çok fazla kişi oraya gelip orada bulunurlar. 다들 바이람 진짜 다들 잘 쉬었으면 좋겠고요. 오늘 강의도 제가 부족한데 잘 들어주셔서 너무 감사하고요. Umarım bayram sürecinde de iyi bir şekilde dinlenmişsinizdir. Bugün belki dersimde yetersizdi ama iyi bir şekilde dinlediniz. 다 같이 석세스 아카데미에서 만나가지고 웃으면서 이야기하고 진짜 우리 꿈을 같이 만들어 나갔으면 좋겠어요. Hep birlikte Success Akademi'de bir araya gelelim, güzel sohbetler edelim ve hayallerimizi Atomi sayesinde gerçekleştirelim.
Çok teşekkür ederim.